Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Syalom, amang inang, selamat hari Minggu, salam sukacita. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta ma hamu saluhutna. Sehat-sehat, amang inang. Kita sudah memasuki minggu-minggu Septuagesima, ya. Sebentar lagi kita akan memasuki minggu-minggu sengsara, amang inang. Mari tetap hidup di dalam doa, sembari bersyukur memuji-muji nama Tuhan. Jala selamat beribadah ma, amang inang, bagi yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit penyakit, amanami, inanami, naung matua, naung suda gogo, tangiangnami, Tuhanta tongtong na marorot daging nang tondimuna. Angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, tatangihon hata ni Tuhanta di Minggu bolon sadari on. Jeremia 17 ayat 12 sahat tu 18. Ue habangsa ni hamuliaon, hatimboon sian mulamula, hajongjongan ni habadiaonnami. Ale Jahowa, Ho do panghirimon ni Israel. Saluhut angka na tumadingkon Ho gabe tarurak. Angka na marbalik sian Ahu ingkon tarsurat goarna tu tano. Ala tinadingkon nasida mual ni aek hangoluan, i ma Jahowa. Sai Ho ma pamalum ahu, ale Jahowa, asa tung malum huhilala. Sai Ho ma mangurupi ahu, asa tung dapotan pangurupion ahu, ai Ho do pujipujingku. Ida ma, angka nasida mandok tu ahu, di dia do hata ni Jahowa i? Ua ro ma nian nuaeng. Alai anggo ahu, ndang husonsothon gabe parmahan ahu mangihuthon Ho, jala ndang huhalomohon ari na marjea i. Ho do umbotosa, hata na ruar sian bibirhu pe patar do i di jolo ni bohim. Unang tung gabe hasonggoton Ho di ahu, Ho do haporusanku di ari hasusaan. Ingkon tarurak nian angka na mangalele ahu, alai unang tarurak anggo ahu. Ingkon tarsonggot nasida, alai unang tarsonggot anggo ahu. Paro ma tu atas nasida ari hinamago, jala silompit dua hapipidon nasida i. Demikian firman Tuhan. Dongan na pinarhapaon ni Debata di bagasan Jesus Kristus, panurirang Jeremia. Kita mungkin sudah tahu bagaimana kisah kehidupan Nabi Yeremia. Dia adalah nabi yang merupakan salah satu saksi mata bagaimana Tuhan murka atas Israel karena dosa-dosa pelanggaran mereka. Bagaimana Yeremia, ya, menderita. Bagaimana Yeremia menghadapi cobaan, pergumulan, tantangan yang begitu berat. Bahkan nyawanya, hidupnya sendiri dipertaruhkan, bahkan nyawanya terancam karena reaksi bangsa Israel atas pemberitaan firman Tuhan yang disampaikan oleh Nabi Yeremia. Sehingga tadi di ayat 15, di sana dikatakan, ida ma angka nasida mandok tu ahu, di dia do hata ni Jahowa i, ua ro ma nian nuaeng. Hata ni Tuhanta di Minggu sadari on pataridahon tu hita sada kekuatan yang luar biasa, pengharapan yang luar biasa yang dimiliki oleh Nabi Yeremia. Amang inang, kalaupun dia menghadapi banyak tantangan, nyawanya terancam, tetapi dia tetap berpengharapan hanya kepada Tuhan. Ai Ho do pujipujionku, Ho do panghirimonku, Ho do sipargogo di ahu, Ho do na pamalum ahu. Artinya memang benar-benar Nabi Yeremia menghadapi begitu luar biasanya pergumulan karena pemberitaan akan firman Tuhan kepada bangsa yang dikasihi oleh Tuhan itu. Angka dongan, aha ma na naeng siputihonta sian barita na uli di Minggu sadari on tu hita, baik evangelium dan epistel juga, amang inang, ya. Nangkining nunga husinggung hami. Adakah engkau saat ini menghadapi begitu banyak persoalan kehidupan? Lalu, adakah suatu masa di mana benar-benar engkau menghadapi begitu banyak polemik sehingga engkau ingin berbalik kepada Tuhan, berbalik dari Tuhan? Amang inang, firman hari ini mengingatkan kita. Sagodang-godang ni sitaonon parungkilon na niadopanmu nuaeng amang inang, unang marbalik ho sian Debata. Amin. Sarocok-rocok ni angka sitaonon, angka tantangan, angka sude ma, jangan berbalik dari Tuhan. Hutonahon tu hita, hupangidohon tu hita saonari songon naposo ni Debata, so tung marbalik ho inang, so tung marbalik ho sian Tuhan i. Molo ninna halak Batak sitongka. Boasa? Ya. Kenapa kita tidak boleh berbalik dari Tuhan? Di sini Yeremia jelas-jelas memperlihatkan kekuatan pengharapan yang luar biasa yang ada padanya. Pun demikian yang dia hadapi, dia tetap berpengharapan hanya kepada Tuhan. Dia percaya kepada Tuhan. Amin. Antong songon i ma nang hita angka amang inang. Ai da i do nangkining di epistel i ate amang inang ate. I do na huhalojahon ninna. Aha na nihalojahon ni angka apostel i? Barita na uli, mamaritahon barita na uli harajaon ni Debata tung godang pe angka persoalan-persoalan kehidupan. Nah, tentunya kita juga sebagai umat Tuhan, ya, memiliki banyak persoalan. Bukan hanya para hamba Tuhan yang memiliki pergumulan karena pemberitaan firman Tuhan. Hita pe tongtong do godang angka na taadopi. Tongtong do godang angka persoalan ala ni haporseaon, ala ni prinsip kehidupan, ala ni komitmen dan lain sebagainya. Maka, marilah kita bercermin dari firman ini. Sekali lagi amang inang, jangan bosan-bosan mendengar. Jangan engkau berbalik dari Tuhan. Jangan sampai kita berkata, "Di manakah firman Tuhan itu?" Seperti yang dikatakan oleh bangsa Israel itu. Mereka berbuat sesuatu hal yang tidak diinginkan oleh Tuhan, membuat Tuhan kecewa, membuat hati Tuhan terluka. Mereka malah menantang Tuhan dengan berkata, "Di dia do hata ni Jahowa?" Maka di sini dikatakan, ingkon tarurak nasida alai unang ma tarurak. Ya. Karena apa? Respon mereka terhadap pemberitaan firman Tuhan itu. Antong amang inang, huboto nuaeng, ya, godang angka persoalan na taadopi, angka dukacita, angka sahit, angka bencana ekonomi, parianakhonon, ya, dan lain sebagainya. Tuhan memberkatimu, amang inang. Dia tidak tinggal diam. Dia tahu yang terbaik bagimu. Maka lewatilah semua masa-masa itu dengan penuh pengharapan. Lewatilah semua, hadapi semua tantangan itu dengan kekuatan iman percayamu bahwa Tuhan tidak akan pernah meninggalkanmu dan Tuhan tidak meninggalkanmu sendirian menghadapi pergumulan itu. Kita imanilah, kita ucapkan seperti yang dikatakan oleh Nabi Yeremia hari ini untuk kita. Ai Ho do sipargogo di ahu, pamalum ma ahu asa malum huhilala, urupi ahu asa dapotan pangurupion ahu. Amang inang, dokkon ma songon i di godang ni angka na masa na niadopanmu. Tuhan, dongani ma ahu. Tuhan, urupi ma ahu. Tuhan, pargogoi ma ahu. Tuhan, papos rohangku. Asa unang hita mandele, unang gabe tasolsoli dirinta gabe mardosa hita maradophon Debata. Jala molo tung godang pe angka tantangan-tantangan na taadopi laho patupahon angka na denggan, ya, berbuat kebaikan, tentunya dengan didasari oleh iman percaya kepada Tuhan, tetaplah berbuat baik. Ya, amang inang da, tetaplah berbuat baik, pun mungkin ada yang mencemooh kita, ada yang mengomentari, mengkritiki kita, dan memfitnah kita. Amang inang, sipata di angka hal-hal na sisongon on do lam mura hita mandele. Kita difitnah, kita dicemooh karena berbuat baik, karena iman percaya kita kepada Tuhan. Alai mauliate ma di Debata, tung pe godang angka na niadopan ni angka panurirang, angka apostel mamaritahon harajaon ni Debata, margogo do nasida, manongtong do nasida marhaporseaon, jala lam marpanghirimon do nasida, jala lam taruli angka asi-asi na sian Tuhan i. Songon i ma nang hita amang inang. Tangiang nami pe, tongtong ma Tuhanta na marorot hamu di ragam ni angka na masa na taadopi, asa hot hamu marhaporseaon di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Tuhan memberkati amang inang. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna. Ia so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.